Wikselfallich waar, hjerstwaar. En ik tink dat we dat wikselfallige hjerstwaar oant en mei ein takom wike noch wol hâlde. De depresjes hat foar it sizzen en hjoed, it begûn mei in prachtige opkomst fan de sinne, mar stadichoan soe dy loft berinne en fan 'e moarn wiene der al in pear buikes. It waar. Jûn en fannacht betiden rein en lichte rein, temperatueren sân oant njoggen graden op it fêstelân, op de eilannen sa'n tsien graden. En de wyn út westlike rjochtingen wei, miskien earst wol even west-noardwest, mar letter mear en mear west-súdwest. En dan is dy wyn krêftich yn it kust- en waadgebiet, miskien betiden wol hurd. En op it fêstelân, fierder op de provinsje, in matige wyn. Moarn begjinne we mei bewolking, miskien noch wolris in bytsje rein, mar ik tink yn de middei toch ek wolris even de sinne derby. Temperatueren sa'n 11 of 12 graden. En de wyn wer út it westen oant súdwesten wei, matich oant krêftich. De krêftige wyn yn it kust- en waadgebiet en boppe de marren, mar yn it waadgebiet miskien betiden ek noch wol even hurd. Yn de jûntiid noch wat opklearrings, yn de nacht wer mear bewolking en dus sjogge we foarút. Foarút nei in tongersdei mei betiden wat rein, wat lichte rein, drûge perioaden, meastentiids in berûne loft, dus bewolkt en in temperatuer om en by de 11 graden hinne. Dan komme we de, de freed tsjin, dat liket in bettere dei te wurden mei drûch waar, dus even wat sinne, ek noch sa'n 11 graden en de wyn giet mear nei it suden ta. En op sneon betiden rein, dan wer sa'n 10 graden as temperatuer en de wyn út it suden wei. Ja, en dan is it noch hieltyd hjerst en wiet. We moatte moarn mar wer even yn it waar sjen.